Witam Was i na Wasze zdrowie. Dzisiaj kolejny temat i to jest pierwsze 7 lat od każdego od nas. Tak jest, witam Was. Ostatnio do filmu o duszy wpadł tutaj też bardzo fajny taki komentarz, na który chciałem troszeczkę więcej tutaj jak gdyby poświęcić czasu. I dlatego właśnie zrobimy sobie tutaj specjalny film o tym. A więc mianowicie tak, może Wam go przeczytam. Słuchając Cię, określam się jako średnią starą duszę, ale nie o sobie chcę mówić. Mam 3-letnią wnuczkę. Bardzo ekspresyjna dziewczynka, piękna, wdzięczna, mądra, ale bardzo trudna. Potrzebuje cały czas uwagi. Skarcona zamiera, zamierając się niejako w słup soli. Patrzy nieruchomym wzrokiem gdzieś w dal. I jeszcze jedno. W kwietniu zmarł mój mąż. Zmarł w domu. Wyrazy współczucia od nas. Wcześniej pół roku leżał na łóżku rehabilitacyjnym. Wnuczka bardziej była z nim zżyta. Nie miała jeszcze 3 lat, gdy zmarł. Ciągle go wspomina, ale co mnie zaskoczyło, mijając pokój, w którym mąż zmarł, wnuczki nie było przy jego śmierci, nie mieszka ze mną. Mówi, że jest tam duch i zamyka drzwi. Jest to dla mnie dziwne, bo nikt jej nigdy o duchach nie opowiadał. Pytam ją, gdzie jest ten duch. Zawsze mówi, że tam. A ja z kolei lubię, jak te drzwi są otwarte. Choć zawsze lubiłam zamknięte pomieszczenia. Może moja wnuczka jest starsza ode mnie. Pozdrawiam serdecznie. Moi drodzy, dzieci, które są właśnie w wieku do 7 lat, chociaż ta granica jest między 6 a 7 lat, widzą więcej. Ich zmysły są jeszcze dużo bardziej otwarte. Jak gdyby ta granica zapomnienia, która jest, ona się czasami przesuwa. Ona nie jest od razu w momencie urodzenia zamknięta. Bardzo często bywa tak, że dzieci jeszcze potrafią pamiętać wiele rzeczy swojego poprzedniego wcielenia. Więc często z dziećmi można właśnie rozmawiać o takich różnych właśnie sprawach i czasami one wam całkowicie niestworzone rzeczy powiedzą, które byście powiedzieli, o, jak to jest możliwe, skąd ona to wie. Bywały dzieci, które mówiły w innych językach. Że na przykład matka myślała, że dziecko ma jakąś wadę wymowy, bo cały czas dziwnie mówi. Aż się okazało, że dziecko mówiło całkiem w innym języku do niej cały czas, którego ona w ogóle nie znała. Bywały sytuacje, gdzie dzieci opisywały całą swoją rodzinę, że twierdziły, że one mają męża, że one mają żonę, że one mają dzieci, że mieszkają tu i tam, wszystko, i niektórzy rodzice pojechali z tymi dziećmi w to miejsce i okazało się, że rzeczywiście tak było. Maar zo zijn er ook kinderen die de moordenaar van hun vorige leven gericht kunnen aanwijzen en de moordenaar komt dan alsnog in de gevangenis terecht. Tak, były też i dzieci, które potrafiły wskazać kogoś, kto je zlikwidował na przykład w poprzednim życiu. I potrafiły dokładnie to wskazać, opisać i rzeczywiście ten człowiek wtedy trafiał do więzienia. Takie sytuacje też już miały miejsce. Ale co jeszcze dzieci? Dzieci mają jeszcze jak gdyby, powiem tak, mają bardziej otwarte trzecie oko. Trzecie oko, szyszynka. Do tego też jeszcze kiedyś wrócimy, bo to jest też dosyć gruby temat, który trzeba po prostu całkowicie też przerobić, bo na razie musnęliśmy go tylko w filmie o tamaryndzie, ale to było tylko takie muśnięcie, a tam jest dużo więcej jeszcze na ten temat do powiedzenia. Więc u nich jest to bardziej otwarte. Te dzieci widzą więcej. Te dzieci widzą też i w 5. wymiarze. Czyli widzą rzeczy, których my nie widzimy. Załóżmy, widzą inną duszę. Ponieważ dusza po śmierci nie musi się od razu wcielać w następne. Nie musi.
tu jest wolny wybór. Bardzo często dochodzi do sytuacji, że dane dusze, które były bardzo związane z tobą, czyli załóżmy w tym wypadku mąż, pozostają z tobą na dłużej. Co to znaczy? To nie jest teraz, że on cię cały czas tam prześladuje. Nie, on chce po prostu zostać przy tobie i ci pomaga w tym życiu. Pomaga ci, daje ci pewne wskazówki, których my nie widzimy, ale my je możemy wyczuć, że coś jest. Nagle taka mała idea, która ci wpada do głowy, kiedy masz jakiś problem, taka mała podpowiedź, taka mała intuicja, która ci mówi coś, tego na przykład nie rób, albo to jest tam. Albo na przykład od momentu, kiedy pani jest bardzo spokojnie, bez telewizora, bez głosów od innych ludzi. Najlepszy jest, zrób to sam. Siedzisz albo leżysz bardzo relaksowany i trzymaj ten, to nie szkodzi, albo to jest lewo albo prawo ręce, do góry. I twoje myślenie są puste. I czuć, albo jest tam taki, alsof dat een hele kleine wind of een hele lichte aanraking piórkiem, albo taki mały przepływ wiatru, ponieważ no, wtedy może być, że właśnie druga dusza próbuje ci na przykład podać rękę w tym momencie. To wszystko działa. To nie jest tak, że ta dusza jest teraz mega samotna i że nie może z tobą porozmawiać. Nie, dusze funkcjonują inaczej. One nie znają smutku, nie znają szczęścia i tak dalej. One po prostu funkcjonują na neutralnym poziomie, jakbym to tak nazwał grubiańsko, bo to jest troszeczkę grubiańsko powiedziane, ale staram się to prosto tłumaczyć, żeby każdy mógł zrozumieć, na jakiej zasadzie to działa. Więc takie dusze są obecne tutaj przy nas i po prostu pomagają nam, pilnują nas, nieraz nas z opresji wyciągają. Są też bardzo często nazywane aniołami. Na przykład ktoś mówi, no anioł przyszedł i mnie uratował. Bardzo często bywa to też dusza właśnie, która została kogoś bliskiego i po prostu pomogła ci w danym momencie. Ja sam miałem takie już przydarzenia w moim życiu, o których już wam wcześniej mówiłem. Zaśnięcie gdzieś tam i gdzie auto wpadało w kanał, to mnie tam coś obudziło, gdzie mi został ślad na ręce na przykład, gdzie nikogo nie było w ogóle w aucie, byłem sam. I następnego dnia miałem 5 palców w tym miejscu odciśnięte, gdzie mnie po prostu w ostatniej sekundzie coś obudziło. Wiele takich różnych sytuacji było. Moja babcia kiedyś jeszcze też opowiadała, kiedy ten dziadek zmarł, to ona cały czas go tam żałowała, gdzie on tam jest, tego wszystkiego, aż pewnej nocy po prostu nagle się zmaterializował, przekroczył przez nią i po prostu wszedł do łóżka. W tym momencie już go więcej nie wołała, ponieważ się przestraszyła bardzo. Także no po prostu przyszedł i wszedł po prostu do łóżka, no, chociaż go już nie było długi czas. Kolejną rzecz, to ja miałem, jak babcia właśnie umierała, to też w tym momencie, kiedy jej się to działo, no to jak gdyby między tym snem a rzeczywistością, to jest ten taki punkt, ten zwany Twilight, to ja tam po prostu w tym punkcie byłem, no to ona przyszła do mnie jeszcze się pożegnać i w tym momencie zadzwonił telefon właśnie, że no coś się stało. To jest też taki punkt, który był i teraz całkiem świeży, z Sylwestra na przykład, też miałem takie właśnie przejście w ten Twilight, w momencie wybudzenia już prababcia przyszła. Po prostu razem świętowaliśmy, zrobiliśmy urodziny sobie. A akurat w Sylwestra, gdzie nie myślałem o tym wcześniej, bo to już naprawdę sporo lat temu było, ale ona w Nowy Rok miała urodziny. Ponieważ była centralnie w Nowy Rok urodzona. I po prostu przyszła i zrobiliśmy sobie razem urodziny. Poświętowaliśmy, no i się obudziłem. To są właśnie te takie krótkie wskazówki, że dana dusza jeszcze jest przy tobie i że jeszcze po prostu cię pilnuje, że ci pomaga tego. Czasem się o sobie przypomni. Na przykład właśnie w takiej formie. I to jest bardzo często właśnie w snach takie rzeczy się dzieją, ponieważ w snach wyłączone jest nasze ego. Jesteśmy wtedy na tej takiej fali. I tam się bardzo często dzieją rzeczy, ale najczęściej dzieją się właśnie w tej fazie Twilight, czyli
krótko przed przebudzeniem, a między snem. To jest bardzo krótki moment. I w tym momencie można naprawdę wiele rzeczy zdziałać, ponieważ w tym krótkim momencie, również przy zasypianiu, można sterować też i świadomym snem, ale to jest całkiem inny temat, to znowu kiedy indziej o tym nie będziemy wchodzić w to. Także no, dzieją się niesamowite rzeczy i po prostu dzieci mają ten otwarty umysł i po prostu potrafią robić takie rzeczy. Zolang dat de ouders en de grootouders niet te veel dat af willen doen als dat is onzin en we geloven je niet. Dat zijn kinderen. Wij zelf zijn ook allemaal kind geweest. Of zijn we dat vergeten? Nie za dużo, bo nie zapamiętam, żeby wszystko przetłumaczyć. Okay. Mówi, dzieci bardzo często też widzą takie rzeczy, jednak często rodzice, dziadkowie korczą je za to. Mówią, co ty tam za głupoty opowiadasz, bla, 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 takie coś w ogóle nie jest, tak to nie istnieje. Jednak pamiętajmy, że my wszyscy byliśmy dziećmi. Wat zijn jullie dromen geweest? Wat is datgene geweest wat jullie zo ontzettend graag zouden willen doen? En dat is dan tot aan de leeftijd van 7 jaar. Wat hadden jullie zo ontzettend graag willen doen? En wat hebben jullie nog steeds niet gedaan vandaag? Tak, to jest to samo, co chcieliście robić tam w wieku 6-7 lat. Co chcieliście osiągnąć i czego do dziś nie osiągliście. Wie heeft jullie geremd daarin? Tak, kto was przy tym zahamował po prostu, no. Dzieci są naprawdę specjalne w tym wieku i możecie się od nich dużo, dużo nauczyć. Dlatego słuchać ich. En soms is het zelfs zo dat de kinderen die geboren worden, dat die vele malen verder ontwikkeld zijn dan de ouders van de kinderen op dit moment. Czasem bywa i tak, że dzieci, które się urodziły, są dużo bardziej rozwinięte i wiedzą więcej niż ich rodzice. Jednak tak jak mówię, to zanika w pewnym momencie i znika. I tutaj miałem gdzieś też jeszcze taki komentarz, nie mam go tutaj przygotowanego, ale pamiętam go mniej więcej, bo go przeczytałem. Ktoś pisał, że nie wiem, czy to było jego dziecko, czy wnuczka, bawiła się z niewidzialnymi przyjaciółmi. I w pewnym momencie z tego wyrosła. No właśnie, wyrosła. To jest... Niewidzialni przyjaciele byli tam prawdopodobnie. To właśnie mogły to być inne dusze, z którymi to dziecko się bawiło. To może się dla niektórych przerażenie, jakieś inne dusze były. Nie, to jest normalne, to ma miejsce, to jest 5. wymiar, na którym po prostu jak wejdziecie w niego, to będziecie te rzeczy widzieć też, wszystkie, których teraz nie widzimy. I po prostu bawiło się z tym, a że wyrosło, bo osiągło dany wiek, w którym w pewnym momencie to ucięło i przestało to działać. To tak niestety już działa. I dlatego po prostu to dziecko to widziało. I to nie, że ono miało jakąś paranoję czy coś, tylko po prostu to było. To było widzenie jeszcze w 5. wymiarze. I tyle, co jest po prostu w temacie. Dobrze, myślę, że to na tyle, jeżeli chodzi o ten temat. Troszeczkę znowu taki odlotowy temat. Fajne takie tematy, ja lubię. Kiedyś ich nie ruszaliśmy, ponieważ wiele nie było otwartych na to, ale widzę, że powoli to się zaczyna przeważać, ta szala. Oczywiście jest dużo jeszcze takich, którzy mówią, wariat odleciał, ale to już jest ta 3. wymiarowość, to trzeba przebaczyć, ponieważ na 3. wymiarze nie potrafią dane osoby nawet myśleć, że takie coś może istnieć i to w ogóle im do głowy nie wchodzi. Ale nie to trzeba przebaczyć, to jest po prostu niższy poziom. To jest ich wybór. No to jest niższy poziom, no każdy może się przebudzić, działać i dalej w danym Nie. temacie, ale... Dla mnie to nie jest niższy poziom, to jest ten poziom, gdzie było bardzo dużo ludzi, no tak. ale większość ludzi idzie dalej na studiach. I to są za darmo studiach. Studia życia. Bez dyplomów, bez punktów, ale życie daje wam tę lekcję. Dokładnie. Nie my. Dobrze, moi drodzy, tyle na dziś. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Hej. Do następnego razu, pa.